Heddi, be ni'n mynd i wneud yw edrych ar y gwyddoniaeth o Swigod. Ble fyddwn ni'n gweld Swigod gan amlaf? Mewn bath. Mewn bath? Sut byddai'n cael Swigod allan o hwn? Chwythu. Chwythu! Yr air wedyn yn cael ei dal o fewn y sebon. Er mwyn gwneud Swigod enfawr, mae angen i ni gael hwn. Ydy Swigod na bach fwy o seis? O'r gorau. Cydiadu yn un ochr i fi, a wrth ni agor e'n mas, chi'n gweld bod e'n llenwi nawr gyda'r air, a ni'n chwifio fe nôl, ni'n gweld yr air na yn llenwi'r Swigod. Be sy'n digwydd fan'na yw bod haen o'r dŵr yn cael ei glidio rhwng dau haen tenau o sebon. Nawr te, oedd rhywun yn sylwi unrhyw beth arbennig yn edrych ar y Swigod ma? Lliw arno fe. Lliw? Pa liwiau ni'n gweld? Porffor, glas. Lliwiau o'r enfys. Os rhywun yn gwybod o ble mae'r lliwiau yna'n dod? O'r haul. O'r haul, gwych. Nawr, mae golau gwyn sydd yn dod o'r haul yn cynnwys holl lliwiau'r enfys. A pan byddwn ni'n defnyddio'r Swigod fel hyn, a ni'n agor nhw allan, beth sy'n digwydd yw bod y golau o'r haul yn cael eu plygu'n arbennig ac yn ei rannu holl lliwiau'r enfys o lliwiau gwyrdd, lliwiau melyn, lliwiau porffor, piws, i gyd i weld o fewn y Swigod arbennig.